Aijja 23 tarík januwari 2017 cómbaror hóbor. Mui Ru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Mongdur uttore London gengor Gerekkalir ekzon Rohingyare militarir muntu foijjé de yíanolla mariyaré zinda lac bana félaiyé. Mongdur uttore Bolibazaror ottu Diyoltoli hoóde fara híyanottu tinzon Rohingyare kotol goijjé de híinor kessú hóbor ehón zana giyé. Mongdur doine Waicca hoóde fara yíanor mazé militari goliyaré mosjid ekkánoré bicí behúrmotir sáñte nuksan goijjé. Mongdur doine Ali Tanjo háccurotar mazé théra mada forer buli hoi thiañ tuler gorib guruba maincóttu. Giyóide hailla Busidongor Tembin Cong adde Keprodungor mazé militari goli Rohingya ókkolore beca beci mara dóra goijjé. Arkan Press Network Newsottu hóboror kúlasa. Mongdur uttore London Gerekkali hoóde fara yíanor mazé giyóide hailla uggúa maincóre militari beca beci mara dóra goijjé, zibar nam Muhammad Alam, bafor nam Mahadulla. Ibá hólattu boijjal hañdor loiyaré rasta bái añçi aiyér de éçe militarir muntu foijjé. Hé durar mazé dóriyaré honó kosúri sára maitti maitti adá forinna goríyaré félai raikké. Ehón háyat adde moutor foñtot. Hás gorí híyar agottu ódode Híyar agottu Háñtifara hoóde fara yíanor mazé goliyaré Rohingya ókkolore sáik goríbar bahana loiyaré farar bútore goli beca beci mara dóra gorér. Ar zendilla faiyé héndilla lut gorí lizargói. Ehón Rohingya ókkol farattú niyoliyaré honókkan ham horosó gorí nofarér, beca beci duk perecanor mazé asé de yían tamam Rohingya ókkolore zanaiyé. Sirif militari ókkol héndilla murar bútore fara asé de híinot ar ziín rastar hañsar mazé fara asé, iínor bútore goli goliyaré sáik gorér buli hoiyaré bana zulum gorédde yían zanaiyé. Mongdur uttore Bolibazaror ottu Cáh Bazaror lamar mazé ekkán Ziyoltoli hoi fara asé. Hé farar uggúa Boli Sultan hoi mochahúr manúic, zibáttu aró tinzon fuain ó asé. Giyóide 2 din age ekkán dhoóñr mosola óiye, ehón hítara zinda nái. Híyanor wojá fakka gorí zana giyé. Hotodin age hé farar mazé kessú maincóre Boli Sultan hoóde manúic ibáye endilla farar mazé manúic asé de ítara kessú hóraf saman raké buli hoiyaré hókumotoré hóbor dil. Hókumote aiyaré sáik gorí baade farar manúic híinottú honó cis nofai baade ítarattú 50 lák thiañ gunári loiyaré giyégói. Yá baade militari ódode arekbar Boli Sultan hoóde ibáre ódode nó cuçé, ziyanolla tui ziín hátiyaror hotá hoiyós, iín manúic iínottú nái, ehón keén goríbi héen hoiyaré militari dómki diyé de yíanolla buliyaré sóhi sábut goríbolla golotoré. Yíanor mazé ekkán Lobbosor hoi zaga asé, yíanor mazé ekkán kúifara asé, kúifarar eddon kúi loiyaré, Boli Sultan loiyaré hotá hoiyé de, kúiyottú hodún théla bonduk táke, ziín háti húti mare, héndilla uggúa bonduk duwá muc diyaré bodoillé. Bodoli baade íba dibolla buliyaré raitor 11 bazde tunor mazé soror mazé aibólla buliyaré kúi adde Boli Sultan loi hotá hoiyé. Yá baade kúiye farar manúic kessú ziínoré siná fúna accíl híinoré yó telifún goijjé. Hotodin age farar mazé ziyán militariye tuáñrar farat hátiyar tuaiyaré tuáñraré zulúm goijjé, yían fura goríbolla ehón endilla endilla gorá forer héen hoiyaré farar kessú maincóre hoiyé. Maincé yó hóbor fai baade húciyaror sáñte accíl. Yá baade Boli Sultanor ítara baf-fut sairjon ze soror mazé samanot lagiyé, héndilla woktor mazé acanokor mazé hítararé gíriyaré dóriyaré Boli Sultan adde híbar duwá fua loiyaré hítararé kotol gorí félaiyé. Arekzon zinda híyantu jan cúçaiyaré zaiyé faijjé. Ehón farar maincé antas gorédde zendilla kúiye añáráre hóbor diyé, héndilla oinno zagat hókumotor mazé yó hóbor diyé de óit fare, ziyanolla ítara kotol ói giyé goi. Aró ítara antas gorédde zendilla hókumote hítarar loiyaré tabbegiri gorédde manúic ókkoloré yó honó thaimor mazé nocúçe, honó mouka faile hítararé yó fúrai féle de yían Rohingya ókkole antas gorér. Yá baade yó ehón beca beci dhorar hókumotoré. Mongdur doine Waicca hoóde fara yíanor mazé giyóide hailla acanokor mazé uggúa 42 zoinna militarir dhai aiccé farar mazé. Ítara aái baade ekkán mosjidor mazé ítara sáhara loiyé, ziyánor mosjidor bútore goliyaré bicí behúrmotir sáñte endilla Kuran kitafor uore, yá baade mosjidor bútore goliyaré hítara adda loiyé, zeçé cáraf fani yó mosjidor bútore háiye. Yá baade héçe aró oinno oinno ziín mosjidor saman ókkol accíl, iínoré nuksan goijjé. Yá baade zabeccár mazé duwá sóol ó farattú dóri loi giyé goi. Uggúa sóol Ayub Kán, bafor nam Saleruwa Sikiri, ibár ar uggúa endilla ar zonottú loi giyé goi. Endilla ze farar mazé ehón militari ókkol góle, honó farar mazé zulúm nogoríyaré baki norakédde yían farattú zanaiyé. Mongdur Doine Ali Tainjo Moidana fara hoóde yíanor mazé militari teram ekkán agolótiyaré asé, ehón arekkán bañdá forer en hoiyaré kessú farar manúic ókkol doriyar mazé mas maitto za, zetará zal loiyaré nou loiyaré za, endilla fottí ekkán nouttú ehón thiañ diya forer en hoiyaré hár fara ókkolor mazé teram bañdíbolla thiañ kúi gorí diyé. Ek lomborot Moidana fara 6 lak thiañ, Hamfú fara 5 lak thiañ, Háijji fara 2 lak thiañ, Bazara fara 1 lak thiañ. E thiañ ín tulíbolla sairgúa zimmadaró banai diyé. Ek lomboror mazé Gozzondiyar Baila, dui lomboror mazé Enatu, tin lomboror mazé Cozeu, sair lomboror mazé Jamal. Itará sair zonoré zimmadari diyé. Ar ze manúiccúnottú thiañ tulíbolla kúi goijjé manúic ín bicí norom gorib manúic de yíanolla bóliyaré becá-becí perecani zahér goijjé. Giyóide hailla Búsidongor Temmencong adde Keppurudongor mazé acanakot 10 bazde tunor mazé militari húdum goliyaré farar mazé Ruáingga ókkoloré dóriyaré becá-becí maradóra goijjé. Héçe 19 zon foijjonto Ruáinggare maitti maitti ehón zinda lac bana félaiyé honó kosúri sára. Yá baade hítara giyé goi. Siríf farar bútore goliyaré mariyaré Ruáingga ókkoloré lac bana félaidde yían honókkan kosúri nofai baade yó ar hítara farar mazé kiyólla goille de yíano hoi nofaré, kiyólla maijjé de yíano hoi nofaré, siríf Ruáingga ókkoloré mariyaré zinda lac bana félaiyé. Endilla kosúri sára foittó din militari ókkol farar mazé goliyaré Ruáingga ókkoloré zulúm gorát asé. Siríf 19 zon no, aró becá-becí Ruáingga ókkoloré maijjé, zetararé maijjé de yían hoi faijjé hítarar saráng faiyé, baki aró becá-becí Ruáingga ókkoloré maijjé de yían farattú zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.